Nzambi, ya ina me yamba beto na kilumbu yayi ya lumingu, kilumbu ya mpembe, kilumbu ya nzanga. Beto me kwiza diaka na Mfumu Nzambi, ya kidimba, yandi yintu ya luzingu, yandi yintu ya mambote, yandi me fwana na nkembo ya Yesu, mpe miyimbu ya beto. Bwana na kiese, bwana na nzanga, Mfumu Nzambi, ina kuyamba beto na misa yayi. Tata Kristo Mpungu Cyprien na kukota sika mosi na banganga-Nzambi yina ke salaka na diocèse mpe bayina ke salaka bisika ya nkaka. Sika mosi na batata beto ke baka sacramento dikwela. Beto yangalala. Beto mona kiese. Yamba lusakumunu ya Tata Piskopu. Kiselele ya Nzambi yina ni lekila na nsuka yayi, samu na kusambila sika mosi na beto. Banganga-Nzambi yina kutula na ntala ya Nzambi. Bisika yina kukabaka kupanika kinenga ya santu. Samu na nkembo ya luzina ya yandi. Yamba lusakumunu ya Tata Piskopu. sema ntala ya Nzambi, bisika ya ke tambika kimenga ya santu. Na zina ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Mpeve Santu. Amen. Nzengama kala na beno. Beto lenda vanda. Mpangi ya munu ya luzolo, bubu yayi beto ke kembela lumingu ya 18 ya mvula B. Beto ke na kiese na misa yayi na kusambila sika mosi na Monseigneur Cyprien, évêque émérite ya diocèse ya beto. Na misa yayi awa beto ke vutusa matondo na Mfumu Nzambi samu na luzingu. Beto kele na ndambu ya bamambu yina beto ke sambidila na misa yayi. Bana tatu ke baka batismu. Bantu tatu na kati ya bau, mosi ya bayina ke kwela ke baka confirmation, bantu tatu ke baka confirmation. Mpe ba couple tatu ke baka sacramento ya dikwela. Couple Adrien na Alphonsine, couple Bosco na Euphrasie, mpe couple Michel na Véronique. Kaka na misa yayi, Père Richard, sika mosi na famille Mpanzu, ke vutusa matondo na Mfumu Nzambi, ndoto samu na 22 na bamvula 2, 22 ans, na luzingu ya kusadila Nzambi dans la vie religieuse, depuis yandi kotaka na dikonga ya baskettiste CSM, mpe 15 ans ya luzingu ya kinganga-Nzambi. Matondo yina vutuka na Nzambi samu na bangrâcia na yandi. Mpe kaka na misa yayi, famille Mpanzu kaka ke kembela 10e anniversaire ya lufwa ya Papa Stanislas Mpanzu Ngoma yina me kufwaka. Na misa yayi kaka, sika mosi na Mama Marie Masisa mpe Véronique Tsungo, yina Victorine Tsungo, yina ke vutusa matondo na Mfumu Nzambi samu na nyonso yina ke sadila bau, ya vana bimbevo mpe bamfwilu, yandi pesa ndembama na dibuta ya bau. Beto ke tambika na ntala ya santu bana yayi: Kianda Kianda, Ngimbi Ngimbi, Bavuna Mavinga, Mambote Vangu. Mpe Mama Esther Kunzi ke vutusa matondo na Mfumu Nzambi samu na lubeleko na yandi, mpe Mama Hélène Dimbi ke vutusa matondo samu na kubaka na examen d'État. Nyonso yina yau beto ke tambika na ntala ya Mfumu Nzambi na misa yayi ya santu, na ntangu yayi na lutwadusu ya Mbuta Nganga, beto ke telema, beto ke kukitula na ntwala ya Mfumu Nzambi. Tala beto pesa. Lokola na kidima ya Mfumu Nzambi. Bekele na ntwala ya ntangu yina beto lenda kota kutala ve. Beto yongila na kivuvu, pene-pene ya kifulu ya santu, samu Mfumu mona beto kiadi, pete kukunwa ngwasia na yandi. Bampangi, beto sangana na balongoki nyonso ya Kristu, yina me bikaka ntoto yayi, pete pema na ntwala ya Nzambi. Beto sangana mpe na bayonso yina vwandaka sosa Nzambi na lukieleka yonso, ata bamonaka yandi mpe na luzingu ya bawu. Na lusadisu ya Kristu kaka, bawu salaka luzolo ya Nzambi, mpe bubu yayi bawu ikele pene-pene na yandi. Sika mosi na bayina ke landa na ndembama, beto tunga dikanda mosi, dikanda ya ngana ya bana ya Tata. Bika Kitangu kia Santu bundisa beto na ntwala ya Nzambi. Bampangi ya luzolo, na ntangu yayi, beto bokila basantu nyonso ya zulu, bampangi ya beto, samu bakwiza kimbisa sika mosi na beto Mfumu Nzambi, awa beto ke na kusambila misa ya santu mpe ya nkembo. Bampangi, beto zangula maboko na zulu, beto sambila Mfumu. A Mfumu, sadisa bana ya nge, mpe monisa na bayonso ke bongilaka nge mbote ya nge ke sukaka ve. Ya kele kiese ya bau na kubaka nge lokola mvangi mpe musadisi. Vutusa samu na bau bivangu ya nge, mpe nge meme ka bongisa yau, sweka yau. Yamba kisambu ya matondo beto ke tambikila nge, samu na mpangi ya beto yayi ke vutusa matondo na likaba ya kinganga-Nzambi nge pesaka yandi. Na Yezu Kristu Mwana ya nge. Kukantama tii na bamvula yonso. Na lutangu yayi ya ntete na buku ya lutotoko, beto ke kwiza kuwa ti Nzambi dikilaka bana Israël na mapa yina yandi nokisaka banda kuna na zulu. Beto landa yinda na yau na lutangu ya buku ya lutotoko. Na dikanga, nkangu yonso ya bana ya Israël nyungutaka mingi samu na Moïse mpe samu na mpangi na yandi Aaron. Bana ya Israël tubilaka bau: Ah, ya vwanda kwandi mbote ti Mfumu kufwa beto na diboko na yandi na insi ya Ezipiti, na ntangu beto vwandaka ya kuvwanda na ntwala ya banzungu ya mbizi, na ntangu beto vwandaka yukuta kudia mampa. Beno bimisaka beto na dikanga yayi samu na kufwisa mvila yonso yayi me kutakana awa nsatu. Mfumu tubaka na Moïse: Tala, munu ke zona nokisa mvula ya mampa ke katuka na zulu. Mvila ke kwiza bima samu na kulokuta konso kilumbu yina ba lendaka kudia na kilumbu yina. Mpe mpidina, munu ke kwiza tota bau. Munu ke kwiza tala kana yandi ke kwiza lemvukila to ve. Na nsiku ya munu, munu kuwaka manyunguta ya bana ya Israël. Nge ke kwiza zabisa bau. Na kokela beno ke kwiza kudia mbizi, mpe kilumbu ke landa na nsuka, beno ke kwiza baka mampa mutindu beno zonina. Buna, beno ke kwiza bakusa ti munu, Mfumu, munu ikele Nzambi ya beno. Na kokela yina kaka, nkangu ya bandeke mingi bimaka na zulu, na sika yina bau vwandaka. Mpe na nsuka ya kilumbu landaka, kima mosi lokola bimi bimaka na ntoto. Na manima, na zulu ya ntoto ya dikanga, bimaka kima mosi lokola dimpa. Na ntangu bau monaka yau, bana ya Israël tubanaka bau na bau: Manu, yina zona tuba ti, inki yayi? Samu bau zabaka ve inki yau vwandaka. Moïse tubilaka bau: Yau ikele dimpa yina Mfumu ke pesa beno samu na kudia. Ndinga ya Mfumu. Lutangu ya zole na bukufi. Na lutangu yayi ya zole na mukanda na yandi na bantu ya Efeze, Santu Polo ke tuba ti: Awa beto me kuma bantu ya impa samu na Kristu, beto fwana bika mabanza mpe bifu ya bantu ya ntama. Beto landa yindana yau na mukanda ya Santu Polo na bantu ya Efeze. Bampangi, munu ke tubila beno yau, munu ke kindisa yau na dizina ya Mfumu. Beno lenda diaka kuzingila lokola bapakano ve, bayina ke twadusu na mabanza ya bau ya mpamba. Na ntangu beno kumaka balongoki ya Kristu, yau ve beno longokaka, kana ti yandi nde bayamikisaka mpe balongisaka beno, mutindu ikele bukieleka ya Yezu yandi mosi. Yau ikele ti beno bika nzingulu ya beno ya ntama, ya bumuntu ya ntama yina ikele na beno, ya kusumuka na mavanga na yandi ya luvunu. Beno bika ti Mpeve ya impa twadisa luzingu ya beno. Beno zinga nzingulu ya muntu ya impa, yina salamaka ya santu mpe ya kusonga na bukieleka na kifwanusu ya Nzambi. Ndinga ya Mfumu. Bampangi, ndinga kitokaka musuni. na beno. Nsangu ya mbote ya Yezu Kristu, mutindu ya soniminaka na Santu Zan. Aulonga butu. Dingumba ya bantu bakosaka ti Yezu vwandaka na disimu ya kiziba ve, ata balongoki na yandi pia vwandaka ve. Buna bantu kotaka na balobota, mpe kwendaka na ndambu ya Kafarnaum, samu na kusosa Yezu. Awa bau kutaka yandi na disimu yina ya nkaka, bau tubilaka yandi: A Nlongi, inki ntangu nge kumaka awa? Yezu vutusilaka bau: Ya kieleka, ya kieleka, munu ke tubila beno yau. Beno ke sosa munu kutuba ve samu beno monaka bidimbu, kansi samu beno kudiaka mampa mpe beno yukutaka. Beno sala ve samu na madia ke bola, kansi samu na madia ke lundama tii na luzingu ya kukandadala, yina Mwana ya Muntu ke kwiza pesa beno, yandi yina Nzambi Tata tulaka kidimbu na yandi. Buna bau tubilaka yandi: Inki beto fwana sala samu na kusadila Nzambi? Yezu vutusilaka bau: Kisalu ya Nzambi yau ikele ti beno kukila na yandi yina yandi tindaka. Buna bau tubilaka yandi: Inki kidimbu nge ke zona sala, samu beto mona yau, mpe beto kwikila na nge? Inki kidimbu nge zona sala? Nani kanga batata ya beto kudiaka mana, mutindu masonama ke tubila yau: Yandi pesaka bau dimpa katukaka na zulu, samu bau kudia. Yezu vutusilaka bau: Ya kieleka, ya kieleka, munu ke tubila beno yau. Yau ikele Moïse ve pesaka dimpa katukaka na zulu. Yau ikele Tata ya munu pesaka beno dimpa ya kieleka katukaka na zulu. Mpe dimpa yina, yau nde ke pesaka luzingu ke sukaka ve. Buna bau tubilaka yandi: A Mfumu, pesa beto dimpa yina ntangu yonso. Yezu vutusilaka bau: Munu, munu ikele dimpa ya luzingu. Yandi yina ke kwiza na munu ke kwiza mona diaka nsatu ve. Yandi yina ke kwikila na munu ke kwiza mona diaka mpwila ve. Kristu. Kristu. Misani. Antumisani. Weka malonga longa. Antumisani. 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 Nyongo mwana Leji. Bampangi ya nzola ya nene, mbote na beno nyonso. Amen. Excellence, na beno bampangi ya munu, mu ke lomba beno inswa ti munu toma tuba ntete mwa diambu na yina me tadila Père Richard. Samu ti yandi lombaka ti bubu yayi misa vwanda. Samu na yandi na kupesa Nzambi nkembo na dikaba ya kinganga-Nzambi. Mpe samu beto bwela kadisa fioti moyo ya tata na yandi, tata ya bau, Papa Stanislas Mpanzu-Ngoma Makuzi. Na yau, mu ke lomba na beno, beto telema, samu beto baka quelques secondes ya kubwela kanisa moyo ya Papa Makuzi. Beto telema. Yandi vundena ndembama. Amen. Beto lenda vwanda. Bampangi, mutindu me tuba yau, mu ke tuba mwa ndinga na yina me tadila Père Richard, camarade ya munu banda bumwana. Mu ke pesa titre ya ndinga yayi: Itinéraire d'un espérant. Nzila to kutambula ya muntu ya kivuvu. Mu ke tuba yau fioti na français. Bien-aimés du Seigneur, j'ai personnellement choisi ce titre au regard des étapes qu'a franchies le révérend Père Richard Mbizi Mpanzu jusqu'au sacerdoce incardiné dans la congrégation des Pères de Scouts, mais aussi partant de sa devise sacerdotale : l'espérance ne trompe pas. Romains 5:5. Kivuvu ke vunaka ve. Père Richard Mbizi, lokola beto tangaka yau na invitation, yandi tangaka école primaire na yandi na Mbata Mbenge, kuna nde beto zabinaka. Je crois que ya vwandaka na deuxième. Bana bau ba me katuka na Kwimba. Muntu ya mayele ngolo, yandi vwandaka rival ya munu na yina me tadila mambu ya classe, banda na école primaire, un rival intellectuel. Na ntangu yandi manisaka école primaire, beto kwendaka na petit séminaire samu na test. Mpe muntu nataka beto, ya vwandaka Papa Stanislas Mpanzu Ngoma, Papa Mafuzi. Mais samu na kubanda mvula na première na petit séminaire, ya vwandaka Mama Honorine, wapi yandi ke? Ouais. Mama Honorine, oui. Ouais, ouais. Yandi nde kwendaka na beto sika mosi na tata ya munu. yandi mpe dizina nandi Papa Stanislas, cette fois-là, Mbele Mangovo. Yandi mpe yandi me katuka kufwa année passée. Beto kwendaka nzila mosi. Yau mu ke tuba itinéraire d'un espérant. Après Mbata-Kiela, Richard me kota na grand séminaire yayi ya Bengidi, samu na philosophie. Il fait la philosophie et déjà là, il me disait, je dis ça à nos termes, Baya, Baya, c'est-à-dire c'est moi, ya vwandaka dizina munu. Baya, moi je crois que je dois me faire missionnaire discret. Ben, moi aussi, à ce moment-là, je disais, Daddy, donc c'était le père Richard, moi, je crois que je me ferai passionniste. D'ailleurs, c'est moi qui avais commencé. Mais bon, on a avancé. À la fin de la philosophie, Richard a tenu à ça. Itinéraire d'un espérant. Il trouve le recteur, l'abbé André-Édouard de Yengo. Il parle, il lui dit ça. Et puis, il trouve son Excellence Monseigneur Cyprien, ici présent. En ce moment-là, il venait d'être nommé évêque de Boma. Alors, bon, et en bon formateur, en bon accompagnateur, ils ont compris et ils ont ouvert le chemin. Mais l'abbé Yengo me disait : toi, j'espère que tu ne vas pas partir, tu ne t'en sortiras pas. Bon, lui, il parlait comme ça. J'ai eu peur, oui, mais en même temps, j'avais déjà abandonné l'idée. On s'était dit, bon, Daddy, nge yo yenda kwaku, bon, minu nsiele. Nzambi kasadisa. Itinéraire d'un espérant. Richard a pris ce risque. C'était un risque. Parce que on pouvait facilement être renvoyé pour inconstance, entre guillemets. On se dirait que, ben, qu'est-ce qu'il fait celui-là ? Il ne comprend pas ce qu'il veut. Mais il est resté dans cette décision. Il est accepté comme aspirant et soumis, il était soumis à un stage communautaire. Alors, quel stage ? La première fois, quand il nous envoyait des photos, on était avec des amis, les abbés Déo, l'abbé Eric Maswangi, qui sont là. On voit la photo, beaucoup de jeunes. Ba jeunes. Parce que kisalu bapesaka yandi du côté pastoral, ya vwandaka d'encadrer, d'accompagner bana ya malongi. Alors, bana fioti ve, ba grands jeunes. Mais lui-même n'avait qu'une vingtaine d'années. Mais il est resté dans son objectif. Et il est sorti fort. C'est ainsi qu'il sera admis. Il est parti. Il est allé faire la théologie au Cameroun et toute la suite. Le jeune Richard, aujourd'hui il est devenu quand même adulte, il a montré le courage, la détermination. Il savait ce qu'il faisait, mais surtout avait confiance en Dieu. C'est comme ça que je dis, itinéraire d'un espérant. Il est ordonné diacre puis prêtre. Il retiendra, comme je l'ai déjà dit, comme devise sacerdotale, Kivuvu kevunaka ve, l'espérance ne trompe pas. Ce parcours vers le sacerdoce ou pour le sacerdoce trace bien l'itinéraire d'un croyant qui espère. Foi et espérance. Voilà les deux vertus théologales que personnellement j'ai vérifiées dans le cheminement et la vie du père Richard. Je ne peux pas trop dire, mais j'ai voulu dire quelque chose pour que la plupart des gens aient quand même une idée sur le révérend père Richard et que, surtout pour les jeunes, ils sachent, eux aussi, donc les jeunes, être des hommes pleins d'espérance. Père Richard, comme on dit, yenda ko kuntwala. Nzambi kasadisa. Balu, balu, zeko, zeko, zeko. Na ntangu yayi mu ke pesa mwa dilongi ya lumingu yayi. Beto me kuwa na lutangu ya ntete, bana ya Israël ke nyungutina Moïse na Aaron, samu ti na ntangu ba vwandaka na Egypte, ba vwandaka na madia mingi. Kudia kusabadala. Kansi na kubima na Egypte, samu ba kwenda na insi ya bawu, kuna Mfumu Nzambi salaka ti ba vutuka na kati ya dikanga. Madia vwandaka diaka ve. Ba me banda kumona nsatu, mpe ba me banda kunyunguta samu na Moïse. Il fallait beto bika na beto kuna beto vwandaka na Egypte. Parce que kuna madia ikele, madia ke mingi. Voilà. Mais Moïse me pesa neti rapport na Mfumu Nzambi. Et puis, Mfumu Nzambi me monisa bawu ti, c'est vrai, munu nde bimisaka beno, ya ikele samu na mambote ya beno. Mpe mu ke monisa beno que munu ikele kaka Nzambi na ntwala ya beno mpe samu na beno. Na Evanzeli, kuna beto me landa masolo ya kitoko entre Mfumu Yezu na dingumba ya bantu ya bana Israël, bayina vwandaka kuwa yandi mpe kuposer yandi ba question. Beto me landa mbote ba question. Mais mu ke tuba, beto baka question ya ntete, mpe remarque yina ke pesa Mfumu Yezu. Mfumu Yezu, yandi me mona bantu ke na kusosa yandi, ba me yuvusa: Inki ntangu nge kuminaka awa? Mpe yandi lokola ke Nzambi, mpe na kutalaka, yandi sudikaka que bantu yina vwandaka sosa yandi, ya kele ve samu ba vwandaka na besoin ya ndinga na yandi, ndinga ke bimina na yandi, mais kansi samu ya vwandaka mambu ya kudia. Dimanche passé, beto kuwaka ndinga ya Nzambi na Jean 6, du 1er au 15e verset. Kuna Mfumu Yezu kwizaka wukisa mampa na bambizi. Bantu me kudia, ba me tuba: "Ah, yayi ya ke vrai coop. Il faut ku continuer kulanda to kusosa muntu yina." Na yau, Mfumu Yezu me bakusa, me tuba: "Ah, yayi kele samu na madia, samu ti beno, beno kudiaka bien, maintenant, beno ke bwela sosa munu." Mpe yandi me kwiza pesa dilongi ya ngolo yina ke kwiza sadisa beto na kati ya misa yayi mpe ya lumingu yayi na konso muntu. Mfumu Yezu me tuba ti beno sosa kaka ve madia ya kimusuni, madia yayi ke luta, kansi beno sosa mingi mingi madia yina ya kukandadala, dipa yina ya kukandadala. Kansi dipa yango, nani ke pesa beno yau? Munu. Munu mosi Yezu Kristu ke pesa beno dipa yango yina. Et d'ailleurs, ya kele ve yandi ke pesa beto dipa yango yina, mais yandi ke kukipesa yandi mosi lokola dipa. Amen. Dilongi yina me pesa Yezu Kristu, bampangi ya munu, yau nde ke simba beto bubu. La plupart ya beto nyonso, ata munu kwandi, beto ke salaka ngolo. D'ailleurs, nge meka keba ve na kusala bamambu ya yimbi mingi, samu beto baka babima samu na luzingu ya beto ya kimusuni. Beto ke bunda parfois à partir ya 4 heures, muntu me lamuka déjà, il faut ni kwenda sosa kima tel, ya kudia, play, play. Bamambu nyonso, kimuyibi, bamambu tout, tout, tout. Nyonso yina, samu ni se maintenir, to même samu ni monika na ntwala ya bantu nyonso que yandi, yandi ke bien, yandi vwata bien, yandi kudia bien, yandi zinga bien. Ya ke yimbi ve, ya ke bien. Kana muntu ke sala ngolo, samu ni zinga mbote, samu ni kudia mbote, ce n'est pas mauvais, c'est d'ailleurs ça qu'il faut. Kansi, Mfumu Yezu me tuba, beno lutisa kusosa yina kele ya kukandadala. C'est-à-dire, beno sosa ndinga ya Nzambi, beno sosa elongi ya Nzambi, beno sosa ti beno kota na kilumbu ya nsuka na nkembo ya ngana ya Tata. E beto kuwaka na nsuka ya disolo, yandi Yezu Kristu me tuba ti, dipa yina ya kele munu. Donc, nous mettre à la recherche, j'allais dire, effrénée du Christ à tout instant. Ya yina ke sala que, atako beto ke na kunwana samu na luzingu yayi, yayi kele samu na kuviser Yezu Kristu. Babima nyonso beto ke sosa na inza yayi, samu ya sadisa beto na kuzinga, yayi kele samu beto tambula, mpe beto kwenda na Yezu Kristu. Yandi yina madia ya kieleka. Yandi yina yo kipesa na beto. Et donc, beto fwete zibula mitima ya beto, samu ti yandi yina yo kipesa lokola madia, lokola dipa na beto, yandi kwiza réellement. Mutindu tubaka bana Israël, beto kuwaka, kasi pesa beto kwandi dipa yango, beto kudia beto, comme ça, beto ke bwela mona nsatu ve. Nge meka kotisa Yezu Kristu na ntima ya nge, nge ke bwela mona diaka kilo ve na kimpeve ya luzingu yayi. Kukotisa Yezu Kristu na kati ya ntima, lokola kwandi beto ke kotisaka madia na kivumu. Amen. Mais diambu ya nkaka, beto kuwaka Mu bena vutukila yau, bavwandaka sosa Yezu Kristu samu ti bau kudiaka. Yayi maintenant ya ke question. Muntu na muntu fwete kukiyuvusa question yayi. Samu na nini beto ke kukipesaka na mambu ya Nzambi? Beto ke mingi awa. Beto me kwiza sambila. Alors muntu na muntu fwete sosa yandi zaba, yandi vutusa na question yina. Nini ke tindaka munu, munu fikama Yezu Kristu, munu fikama dibundu? Pamba ve, constat kele. Bantu mingi me kotaka na ba MAC, et surtout na ba chorale, samu na ba intérêt matériel. Luvunu? Mu tuba ve beno nyonso. Mu tuba ve que ba chorale kele samu, non. Mais bantu mingi me kotaka na ba chorale, na ba MAC, samu na ba intérêt matériel. Ba me zaba que munu me kota na chorale, ba ke sadila mu play, diambu tele kwiza vwanda ya mbote samu na munu. En fait, dans ce cas, yayi kele ve Kristu nge ke na kuviser, mais nge ke na kuviser matériel. Ya kele kwandi lokola bayina vwandaka sosa Yezu samu bau kudiaka. To bau kuwaka sango que muntu yina ke na kupesa na madia. Mais ya fwete vwanda samu na Yezu Kristu. Na yau, ata ko diambu, ata ko mambu na chorale, na MAC, na paroisse, na dibundu, nge lokola nge me zaba que munu ya kele samu na kusosa Yezu Kristu. Ya ikele samu na Yezu Kristu, mu ke sala abandonner ata mbala mosi ve. Mu kotaka ve na chorale samu na kingandi to samu baka intérêt. Diambu yina beto fwete sala attention. Mu lendaka élargir tii na beto banganga-Nzambi. Nini ke tinda munu mu vanda nganga-Nzambi? Nini tindaka Père Richard yandi vanda nganga-Nzambi? Kana beto me baka ba intérêt matériel na beto me tula na ntwala, ya ke compliqué. Il faut beto nwana, beto sosa Yezu Kristo na ntwala ya babima nyonso yina kele important, bien sûr, na luzingu ya beto. Mu ke kitisa. Le chemin de libération, yayi mu ke baka yawu na ntangu ya ntete. Le chemin de libération connaît parfois et apparemment un moment sombre, mais qu'il faut accueillir avec foi. Bana Israël ba me zimbakana ti ya kele libération. Ba ke na kutala kaka bampasi yina vwandaka na bawu. Ba ke na kumona kaka ve que ba me katuka na bupumbulu, na esclavage. Ba ke na kukwenda na liberté. Nzila yina, sika yina ya ke vwandaka parfois sombre et douloureux. Ata beto, luzingu ya beto. Nge me katuka luzingu ya pamba-pamba, to ya pina kaka, nge me kwenda dengela Yezu Kristo. Yezu Kristo ke libérer nge. Mais na libération yina, nge ke mona neti kilo. A dibundu yango play. Ba me tubila nge, kwenda vutuka na ba sacrement, kwenda sala appel na dibundu, ya me kuma kilo, ah, mambu yango play. Nge ke mona play neti kilo mingi. Bamingi ke kwizaka bika. Ba bwela vutukila luzingu ya bawu ya ntama yina. Parce que diambu yina, bamambu nge ke salaka, yina kele mambu ya yimbi na ntwala ya Nzambi, mais lokola nge me mesanaka yawu, nge me zaba ba intérêt mosi ya buzoba samu na yawu, nge ke tuba, c'est mieux peut-être. Parce que kwaku me kota, Na Yezu Kristu, kusala plan ve, kusala plan ve, kutuba plan ve. Or, yau nde nzila yina Yezu Kristu ke lomba nge samu nge kota na libération. Beto vanda ve bantu yina ke se décourager-ke facilement samu na ba moments difficiles. Pourtant yina kele nzila ya libération samu na beto. Samu na beno, ba confirmands, surtout bayina ke baka, ke sala dikwela. Beno zaba diambu yayi. Beno yina ke zona sala dikwela. Bien qu'étant d'institution divine, le mariage reste une réalité humaine. Donc, atako Nzambi nde salaka ti ya vwanda, dikwela vwanda, beno zaba ti yayi kele bamambu yina beto bantu ke zingilaka, to ke zingaka. Dikwela ya kele ve Nzambi ke kwela. Ya kele ve réalité ya mazulu, non. Ya kele réalité ya bantu awa na ntoto. Na yau, c'est vrai, peut-être que bankaka ke zingaka déjà ensemble, beto ke sala attention mpe ngolo samu na kusupporter bamambu nyonso yina ke kwizilaka beto na kati ya dikwela. Mbuta nganga ke vana, na ntangu beto ke monaka bantu ke kwizaka na tribunal ecclésiastique samu ya kutuba que non, en tout cas, munu dikwela yina, voilà, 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 ya kelaka ya mbote ve. Ba ke kanisaka peut-être ba ke sala divorce lokola na l'État, beto nullité, ya ke vandaka compliqué, parce que na dibundu beno ke kwela na hymen. Donc, ya kele engagement ya beno mosi. Kutuba ve que non, voilà, bampasi trop, mambu trop, play, play, play. Non. Yayi kele sacrement. Beno me ndima kurejoindre Kristu lokola chemin de libération. Beno kota na ba sacrement, beno vwanda kintwadi na dibundu nyonso. Alors, bamambu yina beno ke mona lokola dikanga bana Israël, ya kele ve cause maintenant ya kubaka ba décision, parfois ya nsoni, ya kiadi. Dikwela me kufwa, beno me kwenda na l'État, beno me kufwa dikwela, beno me kwiza na dibundu, munu mu zona kwela nkento nkaka. Non. Yau mu ke tubila beno, beno vwanda bantu ya kusikama, samu ti ba réalité ya dikwela kele samu na beto, atako Nzambi me instituer yau. Kukanisa ve que lokola ba ke sambula dikwela yango, alors bampasi ke vwanda ve. Bampangi ya mu luzolo, mu me tuba mingi, samu ti fallait kaka mu tuba mingi. Bika ti Mfumu Nzambi, bika ti Mfumu Yezu, yina ke kukipesa lokola dimpa ya luzingu, lokola madia ya kukandalala na beto, yandi sadisaka beto konso ntangu. Samu ti beto nyonso beto nwana, samu beto koka kubaka dimpa yina, yina ikele yandi mosi Yezu Kristo, ayi kwenda, ayi kwiza. Abo! kubaka kingana ve. Kana nge me ndima kuvana nkisu, buna nge fwana yekula ntima. Konso muntu ke baka batismo, to ke lomba batismo samu na mwana na yandi, yandi fwana kukunda ntulu ya kulanda bansiku ya bakristu, na kulembukila Mfumu Nzambi, mpe na kuzolilaka baninga na yandi bantu, mutindu yandi mosi Yezu Kristu, Mwana ya Nzambi, pesilaka beto mbonosono. Beno me sudika, mpe beno me kundila diambu yayi ya nene ntulu. Jacqueline Ghislaine Espérance, bantu ya dibundu ya Yezu Kristu, na kiese ya nene, ba ke yambila beno na dingumba ya bau. Na dizina ya bau, mu ke sala beno kidimbu ya kuluntu ya Yezu Kristu, yina yandi tudilaka beto. Beno bambuta, mpe beno basimbi ya batismo, beno sala bau beno mpia kidimbu ya kuluntu. A Nzambi ya ngolo yonso mpe ya kusuka ve, nge tindaka Mwana ya nge na ntoto yayi, samu na kukula beto na kuvika ya Satana, muntu ya imbi. Fidina, yandi meka bima na kitombe, yandi muntu, yandi kota na kiezila ya butinu ya nge. Nge beto ke yani na samu na bana yayi ke kwiza katuka na disumu ya lukutukulu. Ba luzimina na kiezila ya nge, mpe Mpeve Santu vwanda na bau. Kumfundu ya Kristu Nkudi ya kindisa beno, yandi yina ke yala na bamvula yonso. Kumfundu ya Kristu Nkudi ya kindisa beno, ya manisa kotila beno lokola mafuta yayi munu ke pakula beno, samu beno baka luvelo ya moyo na Yezu Kristu Mfumu ya beto. Mafuta batula kuluntu ye tutu. Mafuta yina kutalanga sambula. Tata ya makiadi ke sukaka ve, nge yina bimisaka na beto luzingu ya impa ya bana ya Nzambi, na kilumbu beto bakaka batismu. Nge ke tukulaka na mintima ya bantu kifu ya bwalakasi, samu beto kabuka na kuvika ya masumu, mpe beto kuzwa ndembama ya kintinu ya nge. Nge ke ponaka bakristu samu batembikisa nsangu ya mbote ya Yesu Kristu na inza ya mvimba. Nge kaka me bokila bana yayi, me natu na bambuta ya bau, samu bakwiza batusulu na lukwikinu ya dibundu. Sambula maza yayi ke kwiza butukila bana yayi, samu na kukota na luzingu ke sukaka ve. Na Mfumu ya beto Yesu Kristu, beto ke lombila nge yau. Amen. Amen. Allez, mu sambila Nzambi. Bamfumu mona ngo nlangu kibembe tuta sambila. Nlangu wau mote. Nlangu mpungu nani. Bambana na Tata. Beno bambuta, mpe beno basimbi. Bana yayi beno me nata, ba ke kwiza baka sakramentu ya batismu. Na nzola yina yandi ke zodilaka bau, Nzambi ke pesa bau luzingu ya impa. Bau ke bwela butukila na maza mpe na Mpeve Santu. Beno yonzodila bau na lukwikinu, fidi na luzingu yina ya bunzambi ya bika manisa ngolo, samu na busafu mpe samu na masumu. Kansi ya kwenda tindaka bilumbu yonso. Yau yina, kana beno me tumbu kundima diambu yayi na kati ya ntima, mpe kana beno ke bantu ya lukwikinu ya kieleka, beno bwela tebukila batismu ya beno ntima. Beno manisa yekula nsatu ya disumu. Beno yamikisa lukwikinu ya beno na Yesu Kristu. Beno yamikisa lukwikinu ya dibundu, na yina konso muntu ke bakilaka batismu. Ba parents na ba marraines, beno me ndima kutina masumu, samu beno zingila lokola bana ya Nzambi? Beno me ndima kulemba Satana samu na kulanda kaka Yesu Kristu? Beno ke kwikila na Nzambi, Tata ya ngolo yonso, yina salaka zulu na ntoto? Inga, beto me ndima. Beno ke kwikila na Yesu Kristu, Mwana na yandi mosi, Mfumu ya beto, yina butukaka na se Maria, monaka mpasi, ziamaka, kutumukaka na bafwa, mpe kele bubu na lubakala ya Nzambi Tata? Inga, beto me ndima. Beno ke kwikila na Mpeve Santu, na dibundu ya Katoliko, na buntwadi ya basantu, na mbotololo ya masumu, na lufutumuku ya bafwa, mpe na luzingu ke sukaka ve? Yau yina lukwikinu ya beto, yau yina lukwikinu ya dibundu, beto ke yamikisina na kiese na Yesu Kristu, Mfumu ya beto. Amen. Amen. Mono ke yuvula diaka, bambuta na bamare. Beno me ndima kwandi ti bana yayi bakila batismu na lukwikinu yayi ya dibundu beto me yamikisa sika mosi? Inga, beto me ndima. Ba ke pesa batismu na bana bio te. Mambu ma Nzambi, o bana bafika bala, beto fika batusu na babatusu. Samu bakota na nkanda Nzambi, mambu ya kimpeve, mambu ya zulu. Wakoti, wakoti mulangu, na hana. Nani ke kunwaka maza kwenda samba ye nwa na fleuve. Tuko kuleta mina. Wa mulangu, muvale. Voilà, ikulu, ikulu. Matu na mkoto bebe yetu. Jacqueline. Munu ke batisila nge na zina ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Mpeve Santu. Bana ke na kukota na dibundu, dibundu ya Santu. Bakituka bana ya Nzambi. Espérance. Munu ke batisila nge na zina ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Mpeve Santu. Israël. Munu ke batisila nge na zina ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Mpeve Santu. Mafuta ya butinu na batismo, Nzambi Tata ya ngolo yonso, mpe Tata ya Mfumu ya beto Yezu Kristu, me kakula beno na disumu, mpe me kwela batisila beno na maza mpe na Mpeve Santu. Awa beno me kuma bantu ya mvila na yandi, yandi ke pakala beno mafuta ya santu, samu beno vwanda bantu ya Yezu Kristu, nganga, nlubudi mpe ntinu. Mafuta ya santu, yina banganga semaka. Kadi bakingilanga batula mosi mafuta. Na bia ekulu zine nkatu tutu. Nlele ya Umbembe. Ghislaine, Jacqueline, Espérance, beno me kuma bivangu ya impa, beno ke kwiza vwata Kristu, yau yina beno ke vwata nlele yayi ya mpembe, na bandinga mpe na mbonosono ya bau, bambuta ya beno mpe bakundi ya beno basadisa beno na kulunda iswa yayi ya bana ya Nzambi, samu beno baka luzingu ya kusuka ve. Amen. Beno baka mwinda ya Kristu. Beno bambuta mpe beno basimbi, beno me yekololo mwinda yayi, beno lunda yau mbote, samu bana ya beno yina ke natu na yandi mosi Yezu Kristu, mwinda ya inza, bakwenda na ntwala mpe bakindama na lukwikinu ya bau. Kidi na ntangu Yezu Kristu ke kwizila diaka na nkembo, bakwenda denga na yandi nsika mosi na basantu ya zulu na kimfumu na yandi. Yezu tezila. O zibuzi, kadi sambila zibuzi, ke ni bibio binana, mwinda ya Yezu Kristu, ya ke magie ve. Batoni tula ke zibuzi, ku zinzo Nzambi zila. Ke zila ya Kristu. Simbi na beto, kwa maka na lukeke, monisa bawu, ke zila yeye. Bampangi, bana yayi me kuma bana ya ngana ya Tata. Nzambi. Bana ntangu yayi ba ke kwiza bokidila Nzambi ti Tata. Beto budila bawu maboko. Mambu yina ya kufi, samu na kuvutusa bampangi ya beto na bana bisika ba ke ya kuvwanda. Chorale, muyimbi ya kufi. Chorale, muyimbi ya kufi. Beto vutuka bisika, beto vutuka bisika ya beto, beto vutuka. Maboko, maboko, samu na bana, maboko, maboko. Mpangi ya munu ya luzolo. Yayi kele lukukinu me nata beno ti awa. Mpe samu na beno mawa, beno me sala diambu ya nene, mpe beno me bongamaka samu na ya bilumbu yayi. Kansi, ntama beno vandaka kukwikila, banda na kilumbu ya batismu ya beno, bambuta ya beno, basimbi ya beno, balongi mpe bantu mingi ya nkaka sala ti lukukinu yango ya yumbuka. Bau sadisa ya beno, mpe ba ke sadisa diaka beno samu na kuzaba mbote mbote na nani beno ke kwikila. Na kilumbu yayi, beno mosi ke kwiza yamikisa lukukinu ya beno. Ya yina, na ntwala ya bantu yonso kele awa, mu ke lomba na beno na kupesa munu mvutu. Quand on vous appelle, il faut dire : « Me voici. » Vous n'avez pas répondu. Samu na kuzinga luzingu ya bana ya Nzambi, beno me kubama kutina masumu. Ninga beto me kubama. Ninga munu me kubama. Munu. Beto ya kele on. Munu. Samu na kuzinga luzingu ya bana ya Nzambi, beno me kubama kutina masumu. Ninga munu me kubama. Samu masumu vwata beno ve, beno me kubama kubika banzila ya masumu. Ninga munu me kubama. Samu beno landangana Yezu Kristu, mpe beno zingila mutindu ke lombela Evanzeli, Beno me ndima kunwanisa yimbi, mpe yonso yina ke nata beno na disumu. Beno me kubikila na Nzambi Tata ya ngolo yonso, Mvangi ya zulu mpe ya ntoto. Beno me kubikila na Yezu Kristu, Mwana na yandi mosi, Mfumu ya beto, butukaka na nse ma Maria, yina monaka mpasi, kufwaka, kutumukaka na bafwa, mpe yina ke vwandaka na lubakala ya Nzambi Tata. Beno ke kubikila na Mpeve Santu, Mfumu mpe Muzingisi, yina beno ke kuzwa bubu yayi na sakramenti ya lukindusi ya confirmation, mutindu zwilaka bapostolo na kilumbu ya Pentekoste. Beno ke kubikila na dibundu ya santu ya Katoliko, na luvununu ya basantu, na luyambulu ya masumu, na lufutukulu ya bafwa, mpe na luzingu ya kusuka ve. Bampangi ya mula luzolo, bana ya Nzambi, beno yina me kwiza kembela lufutumuku ya Mfumu, beto diaka na diswekama ya Paska, beto kufwaka sika mosi na Kristu na batismu. Beto bwela yambikisa lukwikunu ya beto na Nzambi ke zinga mpe ya kieleka, na Mwana na yandi Yezu Kristu, mpe na Mpeve Santu Mvangi, na dibundu ya Katoliko, beto yambikisa yawu sika mosi na chorale, beto telema na muyimbi yina ya Credo. Bampangi, beto kanisa fioti beto yonso, Beto kanisa bampangi ya beto ke zona baka confirmation ya kina kilumbu yayi. Beto kanisa bampiangi ya bawu, mambote yonso yina beto ke na kuzolila bawu, mpe yonso yina Mfumu me kubikila bawu. Beto sambila na nsi ya mvimba. Mfumu, pesa bawu mpeve ya kukieleka, ya vwanda na bawu lokola mwinda ke tendusa mpe ke monisa nzila. Mfumu, pesa bawu mpeve ya busantu, ya sadisa bawu na kuzingila lokola Yezu Kristu, mpe sika mosi na yandi. Mfumu, pesa bawu mpeve ya nzola, yandi ke bundisaka dibundu, samu na kuzabikisa na bantu nyonso nsangu ya mbote ya Kristu. A Nzambi ya ngolo yonso, Tata ya Mfumu ya beto Yezu Kristu, tala bakristu yayi beto ke na kutandila maboko. Na batismu, nge kulaka bawu na masumu. Nge kumisaka bawu ya impa na maza mpe na Mpeve Santu. Mutindu kwandi nge mosi sidikilaka yawu, dukulila bawu ntangu yayi Mpeve ya nge ya Santu. Fulusila bawu Mpeve yina yimbiminaka Mwana ya nge Yezu. Mpeve ya bunzumbi mpe ya mayele, mpeve ya kundwenge mpe ya ngolo, mpeve ya luzabu mpe ya lutata na bibuti. Nge fulusa na bawu mpeve ya kubongiminaka nge mvangi. Na Yezu Kristu Nkudi ya beto, yina ke yala sika mosi na nge mpe na Mpeve Santu, tuka ntama tii na bamvula yonso. Matondo kwa Tata Nzambi. Amen. Na ntangu yayi beto tula matondo na bampangi ya beto yayi me kuzwa sakramento ya lukindusu, sakramento ya confirmation. Matondo mingi, beno me kuma bambuta na dibundu. Yau yina, beno tambula sika muntu ya Yezu Kristu, na kunata konso muntu kulunsu na yandi, na kuvwata nsangu ya mbote mpe kuyambisa yau konso kilumbu mpe konso sika. Na ntangu yayi beto bokila bayina ke kwiza kuzwa sakramento ya dikwela. Beto ke bula maboko samu na sika ba. Beto ke landa, beto na manima, beto ke sambila samu na bau. Nzambi sadisa lubundanu ya bau. Beto landa. Bampangi ya mu ya luzolo, Papa Adrien Balenza Makaka na Mama Alphonsine Nyongo Mavinda. Papa Jean Bosco Konde Ngoy na Mama Euphrasie Nzovo Bindele. Mpe Papa Michel Panzu Bionga na Mama Véronique Tsimba Futi. Beno me kwiza na inzo Nzambi yayi, samu Mfumu na nkasa na yandi siamisa lukanu ya beno ya kukwelana na ntwala ya ntwala ya dibundu mpe ya mpila ya Nzambi. Kristu ke sambula mingi nzola ya beno. Samu na kusadisa bayina me kwela na kulanda lutata ya bau, mpe na kunata na ntima mosi kizitu ya dikwela, yandi ke tindisaka na sakramento ya nene bayina yandi semaka na batismu. Yau yina, mu me lomba na beno na kutuba kwelele lukanu ya beno na ntwala ya dibundu. Panzu Bionga na Véronique Tsimba Futi. Beno me kuwa ndinga ya Nzambi, yina me zadisa bunene ya nzola ya bantu mpe ya dikwela. Dikwela ya kele diswekamu ya nene. Beno ke kutipesa beno zole na dikwela, lukanu yina kele ya beno mosi mpe ya kukwika ve. Na kukipesa na luzingu ya dikwela, beno ke sala nzila ya kuzolasana mpe kuzingasana beno na beno. Nzila yina ya kele kileka samu na luzingu ya beno nyonso. Beno me kubama na kuyamba bana yina Nzambi ke pesa beno, mpe na kuyundula bau mutindu ke longila Evanzeli ya Kristu, mpe lukutukunu ya dibundu. Yina lukutukunu ya dibundu. Beno me kubama na kuzingila sika mosi lutelo ya bukristu na inza mpe na dibundu. Yina beto me kubama. Samu na beno, samu beno bundana na Kristu, mpe samu nzola ya beno kuba kuma kidimbu ya nzola ya Nzambi na ntwala ya dibundu, me sangana awa, beno simbasana na diboko, mpe beno pesana nsinga. Tata. Beno talasana. Na gauche. Munu Michel Mpanzu, mu ke ya Mame Véronique, lokola nkento ya munu. Mu me kudipesa, mu me pesa nzila ya kutatamina nge na ntangu ya kiese to ya mpasi, na ntangu ya mavimpi, ya mbote to na kimbevo. Samu na kuzola nge bilumbu nyonso ya luzingu ya nge. Munu Véronique, mu ke yamba nge Michel, lokola bakala ya munu. Mu me pesa nzila ya kutatamina nge na ntangu ya kiese to ya mpasi, na ntangu ya mavimpi, ya mbote to na kimbevo. Samu na kuzola nge bilumbu nyonso ya luzingu ya munu. Munu Jean Bosco, mu me yamba nge Francine, lokola nkento ya munu. Mu me pesa nzila na kutatamina nge na ntangu ya kiese to ya mpasi, na ntangu ya mavimpi, ya mbote to na kimbevo. Samu na kuzola nge bilumbu nyonso ya luzingu ya munu. Munu Efrazi, mu me yamba nge Jean Bosco, lokola bakala ya munu. Mu me pesa nzila ya kutatamina nge na ntangu ya kiese to ya mpasi, na ntangu ya mavimpi, ya mbote to na kimbevo. Samu na kuzola nge bilumbu nyonso ya luzingu ya munu. Munu Adrien, mu ke yamba nge Alphonsine, lokola nkento ya munu. Mu me pesa nzila ya kutatamina nge na ntangu ya kiese to ya mpasi, Na ntangu ya mavimpi ya mbote to ya kimbefu. Samu na kuzola nge bilumbu nyonso ya luzingu ya munu. Munu Alphonsine. Mu me yamba nge Adrien lokola bakala ya munu. Mu me pesa nzila ya kuzabinina nge na ntangu ya kiese to ya mpasi, na ntangu ya mavimpi ya mbote to ya kimbefu. Samu na kuzola nge bilumbu nyonso ya luzingu ya Ba me tubila yawu. Mu me ndima, mu me tatamana nge na ntangu ya kiese to ya, na ntangu ya mavimpi ya mbote to ya, samu na kuzola nge bilumbu. Bampangi yayi beto me sadila na meso ya dibundu. Bampangi yayi beno me sadila na meso ya dibundu, na ntwala ya Nzambi. Mfumu Nzambi yandi kindisa yawu, yandi yidikila beno lusakumunu na yandi. Yina Nzambi me fundisa, muntu kabula yawu. Na Yesu Kristu Mfumu ya bakangi bio. Mfumu Nzambi ya beto, nge yina salaka na beto luwawanu ya impa na Yesu Kristu. Sambula bafeti yayi ya vwanda samu Adrien na Alphonsine, Jean Bosco na Euphrasie, Michel na Véronique, bisielo ya nge, kidimbu ya lutata ya bawu, mpe lubanzilu ya nzola ya bawu, na Yesu Kristu, Mfumu ya beto. Amen. Véronique, baka fête yayi. Véronique, baka fête yayi. Kidimbu ya nzola mpe ya lutata ya munu. Na zina ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Mpeve Santu. Amen. Michel, baka fête yayi. Kidimbu ya nzola mpe ya lutata ya munu. Na zina Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Mpeve Santu. Amen. Euphrasie, baka fête yayi. Kidimbu ya luzolo mpe ya lutata. Kidimbu ya nzola mpe ya lutata ya munu. Na zina ya Tata, ya Mwana, mpe ya Mpeve Nsantu. Amen. Jean Bosco. Baka fête yayi. Kidimbu ya nzola mpe ya lutata ya munu. Na zina ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Mpeve Santu. Amen. Alphonsine, baka fête yayi. Kidimbu ya nzola mpe ya lutata ya munu. Na zina ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Mpeve Santu. Amen. Adrien, baka fête yayi. Kidimbu ya nzola mpe ya lutata ya munu. Na zina ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Mpeve Santu. Amen. Nzambi yenge. Kilumbu yayi na ntangu yayi ya kele bilwaku ya nene ya kuvutula Mfumu Nzambi matondo. Yandi mosi me sala ti beno bundana na ntwala na yandi mpe na ntwala ya dibundu. Bika ti yandi tambula sika mosi na beno konso kilumbu, samu nzola ya beno buta bambuma ya mbote ya kitoko. Na beno mosi lungonya. Lungonya. Na ba catéchistes, ba nyonso me sala samu beno zwa sakramento ya dikwela, beto pesa bawu matondo. Na beto nyonso me sangana awa, bika ti Mfumu Nzambi sadisa beto, samu beto zaba, beto sudika inki diswekamu ya dikwela. Bayina ke na kuzinga sika mosi, kansi bakele ve bantu ya dikwela ya Nzambi, bika Mpeve Santu sadisa bawu, samu mbazi mbazi bawu mpe bakwiza awa. Na bantwenya, kana beno zola ti kwela mbazi, bayina ke zola ve, ya ke diambu ya. Bayina ke zola kukwela mpe ya ke diambu ya mbote. Kana nge zola ti nge kwela, nge fwete bongama. Dikwela ya kele diambu ya kusekela ve, kansi diambu ya nene. Diswekamu ya Nzambi. Ne vous pressez pas de vous marier. Préparez-vous d'abord. Le mariage, c'est une responsabilité. C'est quelque chose pour les adultes, pas pour les enfants. Na kumanisa, beto nyonso, beto vutula beno maboko, batata. Maboko, maboko, maboko. Bantu yina me bikana, beto landa mvonosono ya bawu. Beto landa mvonosono ya bawu. Samu na nkembo ya Tata Nzambi. Amen, amen. Beto nyonso, beto telema. Yesu Kristu, nge kubakana bapostolo ya nge, munu ke yidika beno ye mama, munu ke pesa beno ye mama ya munu. Kuna ya masumu ya beto ve, kansi tala lukikilu ya dibundu ya nge. Mutindu nge mosi zona, pesa yandi ye mama ye lululu. Nge ke yala na bankula yonso. Nge bama ya Mfumu kala na beno ntangu yonso. Awuku. Bampangi ya munu ya luzolo, beto bondila makiadi ya Mfumu, samu yandi kuwa bisambu ya beto. Samu na Adrien na Alphonsine, Bosco na Euphrasie, Michel na Véronique, bayina me kukipesa na Nzambi, mpe sika mosi na Nzambi, bau zaba kusunga mpe kuyunzula nzola yina ya nene Nzambi pesaka bau, mpe kutelemina yau kimbangi na meso ya inza. Ata kima mosi ve katusa bau na nzola yina. A Mfumu, nge beto ke bondila, wila beto. Mvila ya nge ke bondela nge, kuwa bisambu na yandi, pesa na bayonso yina ba ke lomba, mpe na konso muntu yina ke bongisa luzingu na yandi. Na Yezu Kristu, Mfumu ya beto. Kutala tukwenda, teka bila Mfumu Nzambi. Kutala tukwenda, batata. Oh. Benda makulu, benda makulu, benda makulu. Kembisa Tata Nzambi na dikaba ya nge. Bamama. Kabela Mfumu Nzambi na kiese, yandi yina ke pesaka beto. Beno bongisa déjà ba protocole, babakala zole, bakento zole. Ba protocole, babakala zole, bakento zole. Toujours. Siama, beno sadila ntangu, siama, beno sadila ntangu. bisika mosi na mintima ya beto. Yandi yamba yawu. Yandi nata beto na banzila na yandi. Sambula maboko na zulu, beto sambila Mfumu. A Mfumu, na kiadi ya nge, santisa makaba yayi, ndima kitambuku ya bumwela ya Ukaristia yayi, mpe sala na beto mosi kitambuku ke sukaka ve, samu na nkembo ya nge. Na Yezu Kristu, Mfumu ya beto. Mfumu kala na beno. Beto sambula mitima na zulu. Beto pesa matondo na Mfumu Nzambi ya beto. Kieleka ya fwana mpe ya kusonga, ya mbote mpe ya luvelo ya moyo, na kuyayisa nge ntangu yonso mpe nsika yonso, na zina ya Mwana ya nge nzola Yezu Kristu. Yandi kele ndinga ya nge, na zina na yandi nge salaka bima yonso, nge tindaka yandi na kuvulusa beto. Na ngolo ya Mpeve Santu, yandi kutukaka muntu, yandi kutukaka na nsema Maria, na kulungisa luzolo ya nge, mpe na kuvukisila nge dikanda ya impa, yandi ndimaka bampasi na yandi. Lufwa na yandi katulaka lufwa ya beto, lufutukuma na yandi pesaka beto luzingu. Yezu yina, yau yina, tika mosi na banzelo tii na basantu yonso, beto ke yimbila nkunga ya nkembo ya nge na ndinga mosi ti: Nsantu yonso ke katukaka na nge, nge itele nkumbu yaku santu, zitu ke bondila nge a Mfumu. Tambula makabu yayi, Ntangu bau ke kulaka yandi, mpe yandi ndimaka bampasi, yandi bakaka dimpa, yandi vutwilaka nge matondo, yandi bukaka, mpe pesaka yawu na balongoki na yandi na kutuba: Beno baka, mpe beno kudia yawu beno nyonso, samu yayi ikele nkutu ya munu, yina ke kwiza yekulu samu na beno. Mu mutindu mosi, yandi bakaka mbungu ya mvinyo, yandi vutulaka matondo, yandi pesaka yawu na balongoki na yandi na kutuba: Beno baka, mpe beno kunwa yawu beno nyonso, samu yayi ikele mbungu ya menga ya munu, menga ya luwawanu ya mpa, mpe ya kukondwa nsuka, ke kwiza diambuka samu na beno, mpe samu na bantu nyonso, na kukatula masumu. Beno sala yawu na lubanzilu ya munu. Ya kili ya nene diswekamu ya lufwiti. Awa beto me ndima lufwa mpe lufutumuka ya Mwana ya nge, beto ke tambikila nge dimpa ti vino ke vuluza beto. I dina beto ke vutula nge matondo, samu nge me ndima beto na kusadila nge. Tala na ntangu yayi, nge ke pesa beto nzutu mpe menga ya Yezu Kristu, vutisa beto na Mpeve Santu, buna beto ke kutuka beto nyonso ngindu mosi, ntima mosi kaka. Tala na makiadi yonso, o Mfumu, dibundu ya nge ya ntoto ya mvimba. Siamisa yawu sika mosi na Papa ya beto François, mpe episkopu ya beto José Claude, tii na bayina yonso ke sadila dikanda ya nge. Sungumina bampangi ya beto yina ke lala na kimfuofu ya lufutumuku. Sungumina bafwa yonso, yamba bawu na nkembo ya kimfumu ya nge. Beto ke bondila nge diaka, pesa beto luzingu ya kukonda nsuka, sika mosi na Santa Maria, mama ya Nzambi, na baapostolo, bisielo ya kiese, Isidore Bakanja, na Marie Clémentine, na Marie Thérèse Pita, na basantu yonso bakundi ya nge. Buna na luzingu yina ya kukonda nsuka, beto ke kwiza yimbilaka Beto ke kwiza sakumuna nge na zina ya Yesu Kristo, Mwana ya nge ya zola. Na maboko na yandi. Mutindu kudikondisaka, mpe tuminaka beto, beto fwana sambila. Tata ya beto. Bampangi, beto sambila Mfumu samu na Adrien Balenza Makaka, na Alphonsine Nyongo Mavinda, Jean Bosco Konde Ngoyi na Euphrasie Nzovo Bindele, Michel Panzu Bionga na Véronique Tsimba Fuki. Bayina me kwela, be ke pusana na ntala na kilumbu yayi ya lekola ya bawu. Sala ti lubundanu ya bawu na nzutu mpe na menga ya Kristu lunda bawu na nzola. Tata ya santu, nge salaka bakala na nkento samu na lubundanu ya nsuni mpe ya mitima ya bawu. Bawu sala sika mosi kifwanusi ya nge, mpe bawu kokisa kitelo ya bawu na inza. Samu na kuzabikisa ngasa ya nge, nge zonaka ti nzola ya bakala na nkento vwanda kidimbu ya luwawanu yina nge salaka na mpila ya nge. Mpe nge zona ti na sakramento ya dikwela, lubundanu ya bakala na nkento monikisa lubundanu ya Kristu na dibundu. Beto ke bondela nge, sambula Adrien Balenza Makaka na Alphonsine Nyongo Mavinda, Jean Bosco Konde Ngoyi na Euphrasie Nzovo Bindele, Michel Panzu Kionga na Véronique Tsimba Fuki. Kaka bawu, mpe pesa bawu bunsungu ya Mpeve Santu ya nge. Sala ti na luzingu ya bau yina me santisa na sakramento yayi, bakabula makabu ya nzola ya nge, mpe na kuvwandaka kidimbu ya nge na inza, bau kuma ntima mosi mpe nzutu mosi. Na kisalu ya bau, sadisa bau samu bakoka kusunga luzingu ya inzo ya bau, mpe ya kuyindukila bana ya bau mutindu ke longila Evanzeli, samu bakota mvimba mvimba na dikanda ya nge. Pesa na Alphonsine, na Euphrasie mpe na Véronique lusakumunu ya nge me lukisa nene. Bau pesa mvutu na lutelu ya bau ya bukento, ya dikwela mpe ya bumama, na bukwengene ya ntima ya bau mpe na bunlembe ya bau, bau vwanda kiese ya inzo ya bau. Pesa mpe lusakumunu ya nge na Adrien, na Jean Bosco, mpe na Michel. Bau kukipesa na kisalu na bau ya kuvwanda babakala ya lutata mpe tata ya kuzungalala. Mpe awa ba ke kwiza kudia madia ya Eukaristia ya nge, Tata ya Santu, pesa na bau zole kiese ya kutangu na mulongo ya bayina nge ke bokila na ndengo ya kitunu ya nge, na Yezu Kristu, Mfumu ya beto. Mama Espérance ke vutuka na basakramento, pusana na ntwala. Beno tala Mwana-Meme ya Nzambi. Beno tala yandi yina ke katula masumu ya inza. Kiese na bayina me bokuluwa na ndikulu ya makwela ya Mwana-Meme. Mfumu. Ba protocole ni lusasa bitunga, bitunga samu na babinga. Ba protocole ni lusasa, sadila ntangu, bitunga ke déjà awa. Bitunga ke na ntwala kwa. Bayina me nata babima ya bawu, beno ke pusana ntwala. Ba protocole zola, ba protocole zola. Simba bitunga ya, simba ya. Bayina me nata babima ya bawu, pusana, sadila ntangu, sadila ntangu. Bayina me nata babima ya bawu, beno pusana na ntwala. Beno sadila ntangu, beno sadila ntangu. Yina me nata bima ya nge pusana na ntwala. Kama mkuta kumukanga to. Mbuta Mpungu Matondo na kibuku ya nkumbu ya nge. Nkumbu ya nge. Mbuta Mpungu Nzambi Matondo na maboko nge sadilaka nge. Bampangi me kwenda na ba parrain ya bawu, beno pusana na ntwala, samu na kusigner. Couple Maximus. Beto nyonso, beto telema, beto kupesa Mfumu Nzambi matondo. Chorale, sadisa beto. Mfumu, bayina nge me bokila na dimpa ya zulu, sadisa bau na mutindu ya nge ya kulungila kele na ndelo ve. Awa nge me lemba ve na kukindisa bau, fwanisa bau mpenza na luvulusu ya kusuka ve. Na Yezu Kristu, Mfumu ya beto. Kisambu ya diocèse, Nzambi Tata ya beto. Ya ntete, mu ke vutusa matondo na dizina ya famille ya Papa Préfet Mpanzu Ngoma Stanislas Mafuzi. Matondo mu ke vutusa na Tata Nzambi na nyonso yina ya mbote yandi ke na kutatamana na kusadila beto. Mu ke na kuvutusa mpe matondo na mbuta nganga yaya Cyprien Mbuka, na kundimaka kwiza twadisa misa yayi ya matondo ya kiese samu na mwana ya beto. Na banganga-Nzambi nyonso me sala na yandi kintwadi. Me vutusa mpe matondo na bakundi ya beto nyonso me katuka Matadi, Kinshasa, na babwala kwaku na Boma. Matondo mingi mu ke vutusila beno na luzolo ya beno ya mbote na kukwiza yangidika beto. Matondo diaka mu me vutusa na bakristu nyonso ya Bon Pasteur. Mu zimbana ve banganga-Nzambi ya beto kwaku na curie ya beto, kubandila na mumpe mfumu ya beto na banganga-Nzambi ya nkaka ke vwandaka na yandi kuna. Me tuba matondo na Tata. Banzenza mingi kele awa. Tata, Mwana na Mpeve Santu. Misa me manisa, beno kwenda na ndenga. Sen TV Farafara est une chaîne YouTube œuvrant pour la promotion de médias de proximité. Sa mission est de former, informer et divertir ses téléspectateurs. Nombreux lui font confiance en l'associant à leur cérémonie. Faites la même chose, vous ne serez pas déçus. Nos services : couverture médiatique, retransmission en direct sur YouTube, annonces, événements, publicité, mariage, deuil, anniversaire, documentaire, émissions, découvertes, concerts, promotion de vos clips et théâtre ainsi que le jeune talent. Surtout, commentez, partagez, likez la vidéo si elle vous a plu. Car le travail de qualité, c'est nous.